Okobora kw'emeremo nigo kwaeire ribaga abasae na abanto baria bakorigia emeremo emeremo ende yonsi koyasokire, bebwateranie na gosoa ase okorigia meremo gose okorigia eng'eria ye rituko korwa ande onsi. Koreng'ana nogotoka kwe rigena ri'amabera ase ensemo ya Bogusero Ward ase constituency ya Kitutu Chache South, nigo rigena ri'amabera riatoka ase ensemo ya Santa eyio yairire goetania abanto chilifu isato bono. Rituko ria rero nigo omo DCC o Kitutu Central, Juma Walela, naboigo omo OCPD Kazungu Charo baumerana ase ensemo eyio gokwanera igoro y'oboiyi bw'erigena eri ri'amabera. Dipon Asanya nigo arenge ase ensemo eyio, gechuni ngeteti ende yonsi teteti kende gionsi giakwanwa ase ensemo eyio, nigo akebwata na gotwariganiria oroboti oro iga. Okwerika ngati y'ebinto abange bagendererete gosemeria erio konyora eng'eria yabo ya kera rituko. Ime ye location ya Bogusero North egotoka ime y'ebunge ya Kitutu Chache South, abanto goetania chilifu isato nigo bono bagendererete kwerigeria eng'eria yabo ase okoiya amagena ye rigori gose egold. Naitwa Amos Calvin Oluoch. I'm the founder of this Kisero Kaisen mine. Kampuni yenye tulianzisha hapa, nilianza na excavator baada ya kupima na gold machine ambayo ili detect several parts in the points. Nonya nabo oboonchoreria obwe nigo bono bwakinirie ekerengo ki'amagima y'abange chinsemo echio. Watu wa area hii wamefaidika kabisa kwa sababu kila mama anapata mapato yake kila jioni, kila mtu asa salary. Kila wanaume wa area hii wanajenga manyumba yenye haikuwa inapatikana hapa. Ukienda chini hapa mtapata manyumba ya permanence of which haikuwa wakati mwingine. We have improved the economy of this area. Kwa saa hii we have employed more than 3,000 people. Ase ebarasa y'omo Deputy County Commissioner, omo OCPD bakoragwa nomo MCA bw'orogongo orwe Vincent Abuga, nigo aboririe abaonchoreria abwe gotumeka enibo eywe ase enchera endonge. Mimi nataka kuwashukuru kwa ile heshima mmeonyesha hapa tangu gold ipatikane hapa. Jambo la pili, ningelipenda kuomba ya kwamba tukiwa hapa tukipata pesa, tafadhali tuhakikishe ya kwamba hii pesa tumeitumia kwa njia iliyo nzuri. Ile sababu imenifanya niyaseme hayo, nataka kuomba ya kwamba hii gold wakati huu hiko na itafika wakati itaisha. Kwa hivyo naomba ikifika wakati inaisha, ikuwe na wewe umejipanga. Abateneneri b'abaonchoreria abwo nigo bono babegete amachiko. Tumeweka security measures of which ikifika 6 in the morning we start working. In the evening at 6 people leave the place including women. But those men who are working at the shafts are allowed to work overnight in shifts. Tafadhali wazazi wetu, watoto wakiwa nyumbani, more especially shule zikifunguliwa, mimi ninawaomba msiruhusu watoto wapatikane hapa. Ngaki omo Deputy County Commissioner Juma Walela aboria abamenyi b'ensemo eywe goting'ia oborendi erio gokeania ebikora bi'emebasokano anene y'ogosiria amagima y'abange. Tunajua saa hizi ni msimu wa mvua, na wakati msimu wa mvua inaongezeka, tutakuwa na madhara ya mikoti kuporomoka na uwezekano ya kuweza kuzika watu wetu kwa mchanga. Wakati mnafanya kazi yenu, tumeelimisha kwamba lazima tuhakikishe mambo ya safety, na ofisa wako hapa, vile tuko hivi, mtu mmoja akikufa tuko mkodi hapa, hii mikodi yote itafungwa. Sasa ndio tunawaambia wale wanafanya kazi ya kuchimba mikodi, muhakikishe kwamba mmeweka safety measure na mikodi iko salama kwa watu kuingia, because hatutaruhusu watu kupoteza maisha kwa mikodi. Ensemo nayo nigo bono baboriwe gokinia ekerengo kiobochenu. Tunawaarifu kila mtu, ukiwa na site yako pa kuchimba gold, uwe na choo ambacho kinatumika kwa watu wako ili muendelee kuwa na usafi katika eneo hili. Mtu akikufa, mtu wa kwanza wa serikali kutafutwa ni mimi. Kwa hivyo ninaomba mtu asikufa hapa. Chingaki baborie serikali goesoania na kobaroseria para riokorobia obosombi chinsemo echio. We have talked about the road problem from the main road to this side of Kisero. We don't have a proper road. It should be maramed properly. Another thing, we should be given water. Oripotire getembe korwa Santa sublocation ime yewaria Bogusero Kitutu Chache South litera na inkuru kwa Dipon Asanya.